بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 292-гӀа суннат ду. سنة عدم القراءة مع الإمام. Имам вуй, оцуьнан сийна ца дешар. Цуьнах лаьцна хьахор ду кхо. Суннатех ду хьуна боху, тӀаьхьахӀоьттина волу маъмум вуй, имаман тӀаьхьахӀоьттина волчо, оцу имамо доьшуш долу къираате ладогӀара, бисмалла чӀогӀа доьшуш долу ламазашкахь, Ӏуьйраниг, маьркӀажниг, пхьуьйраниг хуьлу иза. ТӀаккха рузбан денахь хир ду иза, иштта Ӏийд денахь хир ду иза. ТӀаккха ولا يسن боху, и тӀаьхьахӀоьттина волу маъмум вуй, имаман тӀаьхьахӀоьттина волчунна суннатех хир дац хьуна цо дешар. Имам сийна цхьаьна цо дешара, шен дагахь миллийша шена и доьшуш бен дацахь, и цо и болх цо бара, и суннатех дац хьуна боху. ХӀунда аьлча оцо хьо деша волаваларо имаманна новкъарло ян тарло цо боху. ШолгӀа и хилар совнаха, тӀаьхьахӀоьттина волчо оцу имамо доьшуш долчу къираатана ладугӀуш воцуша, цуьнан дог-ойла ламаза тӀехь таяр дуй, оцуьнан новкъарло еш хила герга ду иза боху. Цундела пайхамар суннатехь дара хьуна боху, صلى الله عليه وسلم, صمت المأموم, тӀаьхьахӀоьттина волу, имаман тӀаьхьахӀоьттина волчо ладогӀара, имамо Къуръан доьшуш долчу хенахь. ТӀаккха Аби ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ламаз дина ваьлча боху, оцу ламаза тӀехь Къуръан чӀогӀа доьшуш вара и боху. Ай, и вай хьахийна долу Ӏуьйраниг я пхьуьйраниг я маьркӀажниг хила йиш йолуш ду иза. فقال, цо элира боху: هل قرأ, цхьаммо дийширий, معي, шеций, أحد منكم, шух цхьаммо а, آنفا, ламаза тӀехь ша Къуръан доьшуш волчу хенахь шух цхьа а Къуръан доьшуш варий? Аьлла хаьттира цо боху. فقال رجل, тӀаккха цхьана стага элира боху: نعم يا رسول الله. Дийшира, я Расулаллах, элира боху цо. قال, тӀаккха пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: إني أقول ما لي أنازع القرآن. Ша бохуш Ӏаш вара-кх шеца, хьуна, шеца и Къуръан къуьйсуш мила ву те бохуш, ойла йора ша, аьлла цо. Ай, ша доьшуш волчу хенахь, шеца кхечо деша а доьшуша, и доьшуш хьогӀана новкъарло а еш, шеца и Къуръан доьшуш къуьйсуш мила вара те бохуш, шега бохуш Ӏийра ша, аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام. قال, тӀаккха боху, Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: فانتهى الناس, боху, عن القراءة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما جهر فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصلوات بالقراءة. И пайхамара и олуш шайна хезначул тӀаьхьа, нах тӀаккха цул тӀаьхьа пайхамарций, صلى الله عليه وسلم, и шаьш доьшуш долу къираат дешарах юхабевлира уьш боху. Ай, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, доьшучу хенахь, тӀаккха ца доьшуш сацадора цара боху. ТӀаккха, وبالإضافة, боху, إلى ذلك يسن للمأموم في الصلوات السرية. Къайлаха долу ламазаш дарий, делкъаниг, малхбузаниг вай хӀораммо ша-ша доьшуш йолу заман чохь, ألا يرفع صوته بالقراءة. Ша Къуръан доьшучу хенахь, оцу ламаза тӀехь ша доьшуш волчу хенахь, шен аз ма айийла цо боху. Ай, чӀогӀа хезаш ма дешийла цо боху. Ӏимран ибн Хьусайна дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тхоьций ламаз дира, делкъаниг хилийла я малхбузаниг хилийла иза. فقال, элира цо боху: أيكم قرأ خلفي؟ Шух хьан дийшира шена тӀехьа лаьтташ волуш? بسبح اسم ربك الأعلى. И Суратул АӀла дуй, سبح اسم ربك الأعلى бохуш долу сурат, и шена тӀаьхьахӀоьттинчарах шух хьан дийшира, аьлла цо. فقال رجل, цхьана стага элира боху: أنا ولم أرد بها إلا الخير. Ша дийшира иза, и дешарехь диканиг бен лууш ма вацара хьуна ша, аьлла. قال, тӀаккха пайхамар элира боху, صلى الله عليه وسلم: قد علمت أن بعضكم خالجنيها, аьлла пайхамар, عليه السلام. Шена хиира шух цхьаъ шеца и дӀасаийзош вуй, ай шеца и къуьйсуш вуй, аьлла. Ай, хӀара и доьшуш волуш, тӀехьа волчо хаза а хезча доьшуш дуй, кхечунна хаза а хезча доьшуш. ТӀаккха цундела суннатехь ду хьуна боху: أن يستمع المأموم إلى الإمام. ТӀаьхьахӀоьттина волчо имаме ладогӀар суннатехь ду хьуна, и сураташ чӀогӀа доьшуш долу ламазашкахь, Ӏуьйре, маьркӀаже, пхьуьйра ламазехь. Ткъа шен къираат шена хезча доьшур ду цо боху. Уллехь волчунна имаман хӀетте новкъарло а ца еш, кхидолу къайлаха доьшуш долу ламазашкахь, ай, делкъа ламаз, малхбуза ламаз а. Ткъа Фатихьат хьокъехь аьлчи, Фатихьат деша ма дезий хӀетте-ветте. Имамо и Фатихьат доьшучу хенахь, вайна ма-хаъара, ладогӀур ду цо. ТӀаккха имамо и Фатихьат дешначул тӀаьхьа шен Фатихьат деша дезарна Фатихьат доьшур ду цо. Нагахь хӀара деш валале имам кхин сурат деша волавеллехь а, чӀогӀа доьшуш долу ламазехь ду и. Шен Фатихьат чекхдаьккхина кхидӀа тӀаккха имамо доьшуш долу Къуръане ладогӀур ду-кх цо. И суннат кху тӀехь дерзор ду вай. Цул тӀаьхьа догӀу 293-гӀа суннатехь хьахдо-кх муаллифо: سنة ختام قيام الليل. Буьйсанна ламаз дар, буьйса денъеш ирахь латтар иза дерзадар дуй, цуьнан хьокъехь. Пайхамар суннатехь дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша буьйсанна деш долу ламазаш дерзадара Деле нур дехарций. Нур оцу Дала адаманна луш йолу серло ю иза. ТӀаккха дуьнен чохь ийман тӀехь нисварца, нийса долу белхаш тӀехь нисвар хилийла иза, къематденахь дуьйна, нах боданашкахь бохкуш хенахь шаьш биш баха беза а ца хууш болчу хьолехь, некъ ца гуш хьолехь уьш болчу хенахь, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьуна ахь бина болу дика белхех дина долу нур дуй. И нур хилийла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, алара хьуна боху шен доӀехь, Ибн Ӏаббас ма-дийццара: «اللهم اجعل في قلبي نورا». Я АллахӀ, сан даг чохь дехьа нур, алара боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وفي بصري نورا». Сан бӀаьрехь дехьа нур. «وفي سمعي نورا». Сан лерхазарехь дехьа нур. «وعن يميني نورا». Сан аьтту агӀор дехьа, везан Дела, нур. «وعن يساري نورا». Сан аьрру агӀор нур дехьа. «وفوقي نورا». Суна тӀехула а. «وتحتي نورا». Суна буххула а нур дехьа. «وأمامي نورا وخلفي نورا». Суна хьалха агӀор нур дехьа. Суна тӀехьа агӀор нур дехьа. «واجعل لي نورا». Везан Дела, суна нур ло ахь, олуш хилла цо. И доӀа деш хилла боху цо Деле, субхьанаху ва таӀала. И доӀа дара меттигаш кеп-кепара нисъелла ю, цкъа цо дуьйна ламаз дерзош дора и боху. Цул тӀаьхьа и ламаз динчул тӀаьхьа деш меттиг хилла цо иза. ТӀаккха ша Ӏуьйра ламазе воьдуш, новкъахь волчу хенахь и доӀа дина меттиг ю аьлла ду цо. ТӀаккха и санна долу хьелашкахьа я буьйсанна, кхузахь хьаха ма-дарра, буьйсанна ламаз деш волчу хенахь, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, масалан, дӀавуьжучу хенахь цо и доӀа дичи, иза дика хир ду. Бусулба стаг дуьйна, оццу пайхамар суннатцийний и шен лела а деш, цуьнах шен сурт дар хаза хир ду хьуна боху. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала тӀаккха цуьнан нур далархьама, хӀо дуьненан заман чохь питанаш къаьсттина тӀедаьхкинчу хенахь, ша тӀебеана боданехь санна, оцу питанаш юккъехь ша мича ваха веза, ша хӀун дан деза, ша муха лела веза ца хуучу хьолехь, оцу АллахӀ Деле шен нур дехийла цо, тӀаккха ша нийса новкъа гӀур волуш, Дала нисвийр волуш. Я дуьйна кхечу пайхамар хьадисехь ма-дарра, вай хийлаца хьахош хезна ду-кх иза. «بشر المشائين», аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ боккхуш хилалахь лелаш болчаьрга, «في الظلم», боданашкахь, «إلى المساجد», Делан цӀаш дуй, маьждигаш боху ду-кх иза, Делан маьждигаш лелаш болчаьрга кхаъ баккхалахь боданашкахь, ай, пхьуьйра ламазе воьдуш хилийла иза, Ӏуьйра ламазе воьдуш хилийла иза, «بالنور التام يوم القيامة», аьлла. Къематденахьа оцарна кхочуш долу нур хир ду алий, оцаьрга кхаъ баккхалахь аьлла, цундела АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала дуьнен чохь пайхамар оцу доӀехь ма-деххара, эхартахьа, дуьненахь, эхартахьа вайна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала нур далар дехарцийний дерзадо вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.